lagi gamenya ya. Nah, kita sekarang menjelajah di apa nih? Lembah Rusak Kutub. Bah, serem gak tuh? Oh, kita satu lembah rusak kutub. Tugas kita itu mencari tanaman tunas baru. Nah, itu harus ditanami tunas baru. Caranya kita harus menjelajah seisi menemukan keranjang. Kita akan mengambil keranjangnya dulu guys di rumah. Oke. Sedang diproses nih guys, lama banget dah, 11 menit 12 detik. Tugas-tugas yang udah selesai nih. Ini adalah tugas-tugas yang harus kita selesaikan. Jadi kalian harus melaksanakan tugas-tugas tersebut. Tapi karena si sawahnya ini lagi ditanami tomat, jadi cuma bisa nanam sebagian. Terus kita ditugaskan lagi untuk mengumpulkan ini makanan lebah. Nah, udah cek lagi tugas. Kita ditugaskan untuk memperbaiki jembatan yang rusak. Oh oke, sudah bisa. Ayo kita pergi ke sana. Nah, ini pulau ini namanya Pulau Pelabuhan Pelaut. Tadi tugasnya adalah memperbaiki jembatan yang rusak. Kita sudah perbaiki. Terus si mbaknya nih ngobrol. Aku tidak mendengarnya lagi. Halo, apakah ada orang di sana? Jadi tadi tuh ada suara misterius guys. Ayo kita cari suara misteriusnya berasal dari mana. Kita harus explore dengan membersihkan jalanan dari rumput dan batu. Ternyata orang tidak. Kalian para bandit mencuri peralatan pancingku. Tinggalkan aku sendiri. Dia ketakutan guys. Tunggu, kami bukan para bandit. Kami mengejar para bandit. Apakah harus percaya padamu? Ya, akan kubuktikan. Kami akan mendapatkan kembali alat pancingmu. Kemana perginya para bandit? Mereka mencuri tangkapanku juga. Jadi kamu mungkin menemukan beberapa ikan tanah. Ikuti jejak ikan dan kamu akan menemukan mereka. Oke, misi selanjutnya adalah mencari para bandit yang mencuri alat pancing bapak ibu ini guys. Ini kayaknya harus dibenerin dulu nih jembatannya. Oke, misi selanjutnya adalah mencari bandit guys. Dengan mengikuti jejak ikan tanah. Oke, ini kita bisa jalan dulu supaya jalanannya bisa dilewati. Banyak sekali pekerjaannya. Kok nggak capek-capek nih si abang nyangkul-nyangkul. Ikannya ditemukan guys. Wow, debak. Udah